Herri, já, mér skaman ef að smittin eru heitir. Það er geðvegt. Sko ég með tips fyrir stráka á smittinu, ótrúlega það. Já, þú getur Vinkonum mínu sem eru lausu. Já, þú getur sagt alls konar um það. Eru bara í áfalli við myndunum sem þeir eru með, þeir vantar aðstofamenn. Já, það. Já, bara kannski sæti menn með bara enginn hjálp með myndir. En getur, þetta ekki bara ágætis business? Já, Businessum. Stílbrot er í boði Vitamin Well, Nova Sirius og Blue Lagoon Skin Science. Maja er ready. Ég er tilbúin. I was born ready. Þið byrjuðu að taka. Já. Maja var fædd ready. Já. Ég veit ekki með mig. Nei, en hvað er í gangi? Þú kemur þetta inn þessu stormsveipur? Nei, sko, ég er bara búin að eiga dag frá, sumi dagar eru bara ekki af góður aðri. Það verður bara að segja nei, ég veit það, ég og átti minn ekki- byrjaði bara aftur fótunum. Já. Ég var bara búin að plana kannski líka daginn dálítið þétt, bara frá 8 í morgun. Og, þú veist, og svona þaut ég okkur fundi í klippingu og þaut úr klippingu. Með blautt hár? Nei, sko, ekki klippingu, ég var að láta lita. Já. Ég meina, maður er ekkert bara eiluð dakkar, skilur. Nei, gráa hárinu Það er að farin að halda sig slæðast, við. sko. Og ég er náttúrulega með lifehack lífsins í klippingu sem ég mæli ótrúlega mikið með fyrir þá sem þurfa að fara í litin og 6 vikna fresti. Ég var náttúrulega fyrstulega til einna bestu vinkonum minnar sem heitir Ingigerður sem litir á mér hárið og öðrulega pantaði mér alltaf tíma með Heiði. Já, þannig þið getið spjalla. Þannig að við tökum alltaf geðvegt trún og ógeðslega næs í klippingu. Þannig að þetta er alveg svona uppáhaldstími. Nema hvað, af því ég er að fara út og með vesen og erum að taka upp líka núna á villsum tíma og allt, skilju. Þá þurfti ég að breyta tímanum mínum, þannig ég var ekki í klippingu með Heiði sem að skellur út af fyrir sig. Og ég var líka bara, þú veist, þurfti að hlaupa út bara, ég bara gerði ekki neitt, bara setta þetta tagl sem sett klukkan 10 morgun, allavega svo greiða mér eftir, svo þróast bara dagurinn allir í stílu þetta, ég er ekki enda búin að greiða mér. Dagurinn minn í gær var líka svona. Já. Byrjaði að var ekkert net heima og brjálu börn og þú veist, ég tók eitthvað vittlausu sambandi og skætatt út og Ari brjálaður og hann var ekki Ari? brjálaður. Nei, hann var sko, hann var bara, hann sagði þú þarft að koma sér lag fyrir morgundagina því að meistaradildin sem ég auðvitað gerði. Tæknið trölli sem ég er. Ég trú ekki að þú hefði getað gert það. Ég meina, hann segist það að gert það, en Okay. Ég myndi En þú aldrei veist- geta gert eitthvað svona. nei, þetta er nú bara að taka eitthvað á samband og stinga eftir það samband, sko, þetta var ekkert flóki. En Svo erum við með aðstofmann í dag. Já, af því Kókó. að ég náði ekki að fara heim með hundi minn fyrir upptökur. Kom 40 mínútum að segja. Þetta Já. er bara svona dag. one of those, En herðu, ég ég ber held að enga ábyrgð á hvað ég segi í þessum þætti. Nei, En ég bara náttúrulega byrjaði að lúðrið með reload og páska ekki bara til að bara vera með einhver orku. Af því að, svo kannski vitið það ekki allir, það er kvöld. já. Ég er ekki búin að greiða mér sín í morgun. Þú ert Ég ekki fekk búin að maskara borða á neitt. þér og ég er ekki búin að borða og alls ekki búin að fá kvöldmat, þannig að Reloaded Bara is, Nova Sirius og vítamin vel Vitamin fyrir fyrir gels, þá eru sopa, þú breytist í gelu. ég veit það. Og hérna, já, þú ert búin að fá það súkkulaði og svo þarftu bara að fá maska session, Ég elska Blue Lagoon, þennan Skin Science, maska Nei, session. ég þarf spa. Get ég fengið það hér og nú? Ekki spa. Ég er ekki spa. Hvað ert að Með spa? hundi minn. Með hundi. Hvað er það spa? Ég er að spa. Nei, þetta var nefnilega, já, þegar við fórum í Kanntu að chilla maður, ég held að kunnur það. Nei, ok, á ég að chilla. Prófa alla höfðin aftur. Herðu, vítamin vel. Vítamin vel fyrir gels, skál. Ó, við hefum áður með glas og fæt og klaka. Já, en þú veist, minimum effort núna. Mineral maski, minimum effort. Já, þú Ég er með reload. Þú ert náttúrulega búin að hakka í þig súkkulaði. Já, ég er mér líð betri, ég veit henni. Ég held ég myndi ekki geta að tala við því sem þætti. Því stundum eftir svona daga, ef maður svona dreinaður, Já. það bara er enginn heima. Bara öll ljós Öll ljós kveikt, engin heima. Ég er hérna, já, ég held ég sé smá ofvirk. Heldurðu? Já, Hvað heldur þið? já. Sko, ég er svona, þegar ég fyrir frí og sólanda, þá get ég slaka á, þá vill ég slaka á. En þá er náttúrulega Ari, hann getur ekki slaka á í fríum. Hann getur alveg slaka á Heyrðu. heima. Eru þið ekki tilbúnar í þátt, eða? Jú, maður. Svo, allavega. herru, svo erum við að plana eitthvað skemmtilegt. Herra, við erum með svona 2 hugmyndir. Út af því að við erum, þú veist, við erum alltaf hitt einhverja vinkonur og gælur sem eru bara að segja, elska að hlusta á okkur og eitthvað svona. Já. Og okkur langar að gera eitthvað svona hittast. Já. Þannig að við hringdum náttúrulega í Queen in Shape. Gerðu. Gerðu. Já. Hún, ég er alltaf í tímum hjá henni og Já, ég er
sorry, gerða. Ég er ekki mun að vera duglega með þetta undanfæri, en ég elska Þetta er náttúrulega að Gucci æfa. Town. Þetta er í Gucci. Ekki það hefur ekkert stoppað mér. Herðu, það voru 2 garbaðingar í búðinu á mér í dag, ég sagði hann brandara, það er mjög í svo Ég látið. veit það, þetta er kast. Já. En allavega, þá ætla að gera það einn shape að halda að því að við erum svona morgundjamarar. Já, Hún ætla að halda fyrir okkur morgundjam Já. sem er basically tími með okkar konu og geggjum goodie bags frá okkar samstarfsælum og einhverju slags og við auðlisaði nána síðast að Já. þá erum við að fara að laugardagsmotni klukkan 9 í morgun taka jam. morgundjam og kannski kaffe og te og kaffe eitthvað eftir. Já, bara fyrir það, þá erum við að tala um æfingu. Þá erum við bara að tala um Alvöru stílbrot, æfingu. X in shape, æfingu. Já, við erum að tala um það. Gellu æfing. Gæluæfing og síðan erum við erum ekki komið daga enn eitt, við erum bara að gefa eitthvað Það verður smá nánar tís. auðlýst síðar, Já. en hérna, Og hinn hugmyndin sem við þurfum að fá hjálp frá ykkur, það er að við ætlum að hafa gælu bíó já, með Vitamin Well og Biokropp. já, Það ekki? jú, og mögulega einhverjum smá goodie bag líka Og þar. já, og svo hérna verðum við svona með svona poll hver, þetta er mjög lítill bíósalur, það er ekkert að komast færra en vilja rugla, en við munum auðlýsa það líka síðar og Við ætlum að hafa Velja poll. mynd með Já, ykkur. Já, algjörlega, þannig að meiri hluti ég ræður. fæ að, já, ég held ég vinni þið. Ég held það líka, ég er samt, já, kemur í ljós. Nei, ég held það. Já, ég Ég er held það bara líka. pínu kokki, sko. Japs, herðu, sko, læruhotnið og renga kvartanir, bóðst frá Helgu. Nú hvað? Nei, Nei, enga kvartanir. það er frábært, það er Já. ekki reykur. Ekki það, hún er yfirleitt ekki að kvarta, við getum eiginlega ekki Nei. sagt það. Þetta er meira svona, Ábendingar. já, ábendingar uppbyggileg gaggrinni Já. og hún er líka mjög duglega að hrósa og Já, svona ég flesti veit það. finnst mér sem að, Sorry Helga, ég myndi þetta ekki. nei, Helga kvartari, nei, við erum ekki, nei, Nei. en það hefur ekki borist neitt bref af því að við náttúrulega líka vorum að taka upp síðast í gær. Já, já. Já, en það er bara Það er stundu þetta því þannig. ég er að fara til útlanda á þetta smá vesen, Já. þannig að við erum smá, kannski ef slúði vikuna vera kannski smá svona, ekki alveg on point. Ég er alveg skulum með sjá. smá slúður, sko. Jæja, Já, geðveikt. já. En mér langar þess að spyrja mig á þetta því að þú veist, þó ég veit alveg hvað þú gerir og hvað er búin að gera, þá er samt með svona nokkra spurningar að því að nú ert þú framkvæmdastjóri NTC og svona bara æðstu maður við bara sögubjösa og hérna, ég er bara stundum að pæla í því út að ég er náttúrulega vannandi með ykkur í mörg ár og ég veit svona cirka bát hvernig þetta er en hvernig bara svona, ég veit þú getur ekki svara ég bara eitthvað svona í einu, en hvernig er svona venjulegu dagur, bara svona basic dagur, ekki þú veist að tískuðu eitthvað þannig fattar ég, heldur bara svona venjulegur, leiðilegur, ekki leiðilegur, en þú veist venjulegu dagur. Það, veistu það. Ég veit að þú já. segja engi dagur eins. Nei, það er bara dálítið Já. þannig, það er engi dagur eins og það er náttúrulega það sem að gerir starfið skemmtilegt Já, og örgulega lifandi. þitt líka. Já. Þannig að bara, það getur verið allt frá því að vera bara að panta, endurpanta eitthvað, fara í búðurnar og kannski reyna að sjá hvað má fara betur og hvað er vel gert. Bara tala við staffið, fá feedback frá þeim, þú veist, er eitthvað nýja verið komnar eða verið að spyrja sérstaklega um eitthvað núna. Svo erum við alltaf með fundi einu sinni í mánuði þar sem við upplýsum alla bara förum yfir málin og hérna og já, bara alls konar, svo maður kannski bara gera eitthvað leiðilegt, maður er að skoða tryggingamálin einn daginn og svo næsta er maður að fara yfir talningar, þú veist, þetta er alls konar. Svo er maður bara ofta að spá og spekulera og hérna reyna að gera betur náttúrulega bara allstaðar. Þannig að hann bara, já. Hvað myndir þú segja er skemmtilegast í starfið þitt? Sko, það er bara fólkið. Bæði bara fólkið sem maður er að vinna með, sem eru bara snillingar upp til hópa og svo líka bara fólki sem að kynnist í gegnum, bara bæði þegar maður er úti að versla, maður bara eignast fullt af vinum og hérna, og svo líka bara þegar maður er á gólfinu og svona, þá maður hittir alltaf einhvern, þannig að ég náttúrulega elska að vera í kringum fólk, Já, þannig að ég held að það sé svona það sem ég veist skemmtilegast. Ég er alltaf að hugsa því ég var að vinna í NTC, Já. þá hérna, var ég alveg vissum að langa að læra starfsmannstjórnun, sko, Já. og Óli var bara já, og hérna, myndur þú vilja vera starfsmannastjóri, þú veist, ég man ekki hvað fyrirtæki nefndi, bara hérna 10-11, ég eitthvað, nei, en hérna nefndi eitthvað annað fyrirtæki og ég eitthvað, nei, en ég held það bara ég endi sé, og ég eitthvað, já, þá fatt ég hef náttúrulega bara áhuga að vinna við tísku, Já, ég veit það. þú veist, og þú ert pottið smá þar líka. Já, ég held það, þannig að hérna, en já, það er auðvitað engi dagur eins en maður er bara í alls konar, þannig að En mér langar svo að spyrja því þú vannst svo lengi í London Já. og mér líður svona smá í gegnum þó ég veit það ekki alveg eins og það hefur sér harðir húsbændur þar eða svona mikið svona hýraki og svona
Já, þeir eru náttúrulega, þeir hata ekki Drambi. Excel-skjölin. Nei. Ekkert Er frekar en ekki smá öðruvísi að Svíarnir. vinna þar en hér? Jú, Eða hvað? sko, auðvitað, þetta er náttúrulega alltaf svo miklu starri starðagráðu og auðvitað eru svona kannski stærri fyrirtæki sem eru á markað og svona á Íslandi með alls konar kannski reglur og svona sem þarf að fara eftir og öðruvísi hierarchy og þannig, en sko úti þráttur að við höfum verið að vinna, fyrirtæki sem ég var að vinna hjá, var líka svona í enga eigu, bara reykja á hjónum, bara mjög svipað með verslanir og heildsölu og Varst í svipari stöðu þar? ég var í alls konar stöðum þar, þannig að þegar ég hætti þar, að þá var ég orðin sales director, þá var ég sætstjórn og var meðeigandi líka. Já, vá. Þannig að en ég ætla að segja, þrátt fyrir það þetta fyrirtæki hafi verið svona mjög svipað, að þá eru sko, þeir eru rosalega bæði búk og þú veist í öllu, það eru bara manuals, bara bækur, það er erfitt að útskýra, en það er rosalega svona, það er ekki svona heimilisleg stemning, myndi ég segja, sama í hvernig fyrirtæki þú ert að vinna. Ég held líka bara að segja, hérna þekkjast einhvern veginn allir. En, Og er það einhvern veginn þannig að þú talar ekki svona við yfirmannin eða er það nota eitthvað svona missis eða eitthvað svona? Nei, það er ekki alveg þannig. En og auðvitað vann ég líka hjá þeim mjög lengi og þekktu þau mjög vel. Þráttur að, sko já. Næstu kastaði penni í auga þig. Já, ég náttúrulega bara misti næstu í auga að einu fundi þegar ég var að vinna hana. Já. En sko, hún sem var creative director og hönnuður af merkinu og fyrirtækjum sem var að vinna, hún er kóresk, mjög blóðheit og svona, mikið af svona creative liði Það er ekki rétt. Nei, ég sagði mikið, ekki allir, en mjög margir svona creative finnst mér vera dálítið crazy. Já, ok. Að einhver leiti, en hún var allan að snar, það er bara hægt að segja það. Allan að þá sagði ég eitthvað vittlust ekkert á okkur stjórnarfundi og var semst að gagnrýna hana, bara ekkert þú veist, bara að mér fannst uppbyggileg gagnrýni, en henni fannst það sko alls ekki, hún satt við hliðina á mér. Þú bara ráðast á hana? Nei, hún hélt á penna og hún sko kom með pennan, hann var sko millimetri frá augun á mér og sagði bara, þú talar ekki svona mig og mína hönnun og bara framan alla. Þetta var... Já, ég held hún hefði kasta pennan Nei, hún var bara spara stingur úr augun. Já, hann var bara, sko, ég var bara, já. En hún lamdi í veggi og sparkaði í veggi og öskraði á starfsfólkið og þú veist, þetta var... Oh my God, þetta var Það er reynsla. öðru sem hér. Já, allt öðru sig, guð mig góður. En annars sem ég man einhvern veginn smá eftir, af því að, voru ekki bæðið að hepa á val að vinna þarna líka? Jú. En mér minnir eftir mann ég hefði sagt við eitthvað, kemur ekki heim í jólinu og það er bara ekki sens og þú fáið frí, þú tekið frí 27. bara rekin eða eitthvað. Já, það, sko, annar jólum úti, það er Boxing Day, þú veist bara sem er annar jólum og þá byrja allar útsölur. Já. Og ef þú ert í þessum bransa og þá og bara sem maður veit, maður náttúrulega ekki frí yfir jól. Nei. Eða á svona álagstímum, þú veist ekki fyrst þetta útsölu, ert þú ekki bara á Hawaii, bara í sólbæði. Þú veist, ef þú ert í svona stjórnendastöðu eða þannig í svona fyrirtæki þá eru svona ákveðnir eins og þú bara veist. En er þetta harðar umhverfi heldur en hér? Sko. Er þetta New York bara dæmi? Já, sko, ég held allan að auðvitað er þetta líka örglega eitthvað sem hún hægt að semja þetta, en ég náttúrulega er bara minn harðastu húsbandi sjálf. Já, ég veit það. Og ég hefði aldrei geta notið mín og geta ekkert ennþann dag í dag ef að ég þú veist, mér finnst ég að vera eitthvað annars þar. Ég vil freka bara verið fríi þegar það er, þú veist, lítið að vera í vinninu og ég get bara notið þess, en ég veit það ekki, þannig að þegar ég kom heim yfir jól, sem var alls ekki alltaf, þá var ég yfirleitt að koma heim á Þorláksmessu og ég var farin aftur út morgunin 27. Þú veist, ég kom heim, tók þið allir að koma. Hæ, Kókó. En þú veist, var eitthvað starfin úti sem kom með þér á óvart? Nei, ekki komið. Nei, ég bara, þetta er bara svo allt öðruvísi. Það er náttúrulega bara býr fólk frá alls konar löndum í London og það er svona fasti sem þú varst að vinna með sem kannski komið mest á óvart sem voru actually frá Breitlandi. Já, það máli. Það var svona minnihlutin. Þannig að þú varst bara með alls konar fólki vinnu og hvað vill hún? Nei, þannig að ég myndi, þú veist, það var kannski svona það helsta sem kom mér á óvart.
En ég, náttúrulega þegar ég var að vinna þarna, ég fekk fullt af tækifærum eins og ég var áður komið inn á, þú veist, ég ferðaðist til Hong Kong og ég fór til Kýpur og ég fór til Kóru og þú veist, alls konar. En í öllu svona sem að svona störfum og svona sem að gera í lífinu, þá tekur eitthvað, ég tek alltaf eitthvað með mér og eitthvað sem ég ætla aldrei að gera í vinnunni minni og eitthvað sem ég tilenga mér og geri alla dag. Ertu með eitthvað þannig? Já, ég bara örglega, það er bara alltaf erfitt, bara svona put on the spot, sko. Þetta senda þér sem spurninga fyrir um. Já, leið mér hugsta hans. Já. Já. All right, já. Er eitthvað annað sem vilt segja mér um tíma? Nei, bara, þú veist, þráttur að þetta var ógeðslega krefjandi tími, en ég, veist það, ég bara hef aldrei lært svona mikið. Nei, ég meina, mig grunaði það, já, sko. Ég náttúrulega hoppaði á milli, þú veist, byrjaði bara að sjá alla búðina þeirra sem voru held ég 8 þegar ég byrjaði og endu 12 eða eitthvað. Þá var ég svona, ég kallast area manager, það var svona örugglega eins og rekstrarstjóri, bara að fara á milli búðina og sjá þú veist, starfsmannahald og allt þannig. Og og daglega rekstur, en svo fór ég að vinna í heildsölunni hjá þeim, þá var ég svona að sjá alla heildsölukonuna og þar á meðal náttúrulega ASOS og við vorum mikið að vinna með þeim og svo var ég líka mikið í framleiðslunni og þar leiðandi fór ég til þú veist, ég fór með stungkonunni augstungarkonunni Somi. Ertu ykkur sambandi á þetta fólk í dag? Nei, ekki neitt. En ég fór oft með henni og fórum til Hong Kong og svo yfir til Kína. Hvernig var að fara til, þú veist, Kóru? Bara ég veit að Hong Kong er svolítið svona evrópsborg, eða ekki? Jú, en það sem ég fann svona áhugaverst var Kína, þú veist, að fara með henni í alla versmiðunar í Kína og taka Fóruð bara 2 eða maður með ykkur? Nei, fórum allt 2. Já, ok. Já. Og það hef oft heyrt í bransanum að það sé betra sem maður með í Kína? En það er alltaf eitthvað svona handler, eða þú veist þannig, sem eru ráðin af svona millilið við versmiðunar og þú ert bara með driver, þú veist, þú ert bara með bílstjóra og eitthvað svona handler sem að einhvern veginn fylgir allt. Og talar fyrir þig eða með þig? Já, og er bara bæða þýða og já, þannig að það er rétt, sko. Það er betra að hafa. Sara vinkonum minn sem var með nótstu Nordi Kaupmannahöfn, hún sagði bara að það væri grín, hvernig komið öðru sér fram með konur en menn. Já. Og veist, hún fór eða aldrei að taka manni sem með. Nei, einmitt. Já, við vorum alltaf með eitthvað svona til að advokata fyrir okkur. Ég var einu svona að vinna með verksmiðju Kína alveg heil lengi og hann skrifa alltaf til minn, Mr. Andrea, og ég bara svaraði, ég var ekki að leiðrétta hann eitthvað en þetta ekki út hverju. Svo áttu auðvitað mann svona Skype-fundið eitthvað og hann fór skellilega, hann bara, ertu kona? Í alvegni? Ég held allan tíman ég var í maður, ég var að e-maila við hann, ég bara, skiptir hann máli, en það skipta hann máli. Þannig eftir það þurfti eiginlega Óla að sjá um all samskipti, það sem er fárlegt. Sko. Ertu að grínast? Nei, ég gat ekki tala við hann, ég get ekki svona, en ég heldur ekki að vinna með hann lengur. Nei. En heyrðu, ég með smá atrið fyrir þig. Ok. Ég ætla að setja upp gleraugu mín. Þannig, ertu ready? Ég veit það ekki. Þetta ná páskaatriði. Ok, er þetta eitthvað spurningar sem að ég get svarað? Nei, sko, ég er að fara að put you on the spot, af því ég veit og elskar það. Já. Ég er ennþá að hugsa svara við henni spurningunni. Já, það er örugglega hellingur. Mátt koma með hann eitthvað tímann eftir bara. Já. Það er bara allt í góðu. Já. All right, heyrðu, það er, mér datt þetta í hug út af því að við erum náttúrulega samstarfið Nóa Sirius. Já. Og ég sá Helga Ómars, vinn minn, og ég hvað sakna hans. Já. Sakna henn Helgi. Gera þetta. Já. Og hann er að byrja með Helgaspjall. Ég veit það. Já, ég líka. Gaman. Já. En ég er að herma eftir Helga sem er bestur og ég ætla að segja eitthvað, ég ætla að æfa það smá þannig og ég byrja létt. Ég ætla að segja málsótt og þú botnar hann. Er þetta í tilefni páskana að páskan er að koma? Það er svona páskaleikur. Okay. Já. Alværi. Ok, margt smátt. Gerið eitt stórt. Akkurat. Betra seint. En aldrei. Ok, kann þetta, hún er með þetta stelpan. Hver er sinnar? Gæfismiður. Yes! Ok, hækum með það eins. Engin verður. Óbærum biskup. Yes! Margur verður af. Aurum abi. Yay! Oft er flagð. Undir fögru skinni. Jöfull, ertu fucking góð í þessu, ok. Ekki er allt. Sem sýnist. Já, það var enda gull sem glóir. Já, það getur líka verið það. Sjaldan er einbárun stök. Já, okkur góð í þessu leik. Ég veit það. Ég elska það. Ok. Nei, sko, þú veist,
Já, ég er bara að Svo- segja, ég er mjög góð. Ok, svo kemur þetta. Þú ert að botna. Seint fyrnast. Fornar ástir. Nei, held sé ekki rétt. Víst. Sjá. Þú verður að geta þennan. Fötin skapa mannin. Woohoo. Býttu, seint fyrnast fornar ástir. Ég er að segja þér. S-T-E-R, það er rétt. Já, fyrirgefðu. ég er að segja, fyrst það, bara ekki reyna einu sinni. Engin rós er án þyrna. Maja. Já. Engin fitnar af fögrum, engin fitnar af fögrum, Ég get alveg andan. hesti. Hest. Engin fitnar fögur hesti. Nei, hvað er svarið? Orðum. Orð. Og ég varð að vera með eitt vitlaust, ég get ekki verið. Engin fitnar nei. Engin fitnar fögur hesti. Nefnilega, Ari er alltaf að segja að ég hef verið kennarasleikja. Ég var ekki verið, ég veit, ég var þannig sko. Ok, síðasta. Ást er öllum, kærari. Ég veit þetta ekki. Nei. Hvað er svarið? Ég veit ekki. Bryndís, ást er öllum, nei, ok. Ást er öllum stílbrotum kærari. Já, nei, ok, ég veit þetta ekki. Nei. Ok, ég En held ég að veit ég ekki myndi eisa bara í þetta. Nóa Sirius leiknum, bara ég minnst þau að fá byggar. Já, Það er bara standað ógeðslega vel. já, takk fyrir. Ég fæ velun, ég Ég ætla að eiga þessi gátt litlu þú getur páskaeggina. uppáhalds málsættin því ég hef fengið. Mhm. Engin snýður Vöxt, nefn vítt. Æ, ég fekk þetta. Engin Já. snýður vítt og sítt úr engu. Það er svona fata hönnuna málsættur. engin sníður sýttur. Æ, veit ekki. Herðu, mér varst þú bara... Þú varst að búa þetta Nei, til ég á var myndað þessu á staðnum. Instagraminu mínu. Ég opnaði Engin þetta bara í sníður páskaegginu mínu. sítt og vítt úr engu. Já. Ef þú ekki Þetta hrafnið var ekki mitt á neinu sníðinni- páskaeggi. Jú. Nei. Ég skal senda að mynda þessu eftir. Ég lofa. En Ok, þú en- varst að standa fárulega vel í Nóa Sirius málsætta. Takk, hvað fæ ég velun? Þú færð páskaegg Já, svona lítil þessi. Já. Ég tek þetta með mér heima eftir. og spa. Og spa, ok. Það er geðveikt. Vákaðu að skoða þessu. Ég held að myndir... Helst, Já, fyrir gefni. Ég veit það ekki. Ég er bara, að því þú vilt alltaf æfa þig. já, ég fekk ekki dæða mig núna. Ekki neitt. Nei, en þú veist að not just a pretty face og allt það sko. Nei, en ég veit það að ég og þú þú ert smá svona hippalegum jakka, það er ekki ástæða að leysi. Nei. Herðu, já, við ætlum að, Ég var eitthvað að reyna að vera hippi líka, er þetta ekki eitthvað? þetta er svona boho. Þú veist, ég hugsa bara, hefing að betta, ég er ekki búin að setja með maskara, þú lána með maskara, ég var Já. ekki búin að greiða mér, ég var að vera í einhverjum flottum kjól, þú veist. Minnst þú Er ekki ótrúlega vinnu flottur kjól. Já, og ég elska þennan jakka Hann er og ég geggjaður. náttúrulega sko, þegar ég fór hérna í tísku spjalli með Dóri Júlíu, Á vísi. já, því að þá var maður að lýsa sinn megin stíl og þú veist, ég í alvörni, ég held að ég hafi verið Hippi fyrir alveg. hippi í fyrra lífi og kúriki í ykkur öðru lífi og svo bara rockar í ykkur öðru. En ég allavega, ég elska Eða bara on köfur trend. og ég elska svona, og ég elska líka svona bohemian look eins og þetta er. Já, en þetta er úrslega margir stílar, Já. en samt svona renna allir svolítið saman, Já. en En það held ég að sé, þú veist, aldrei hippatímbilið, að það er sambland af svo mörgu og þeir, og ég kem inn á það eftir, þeir fengur lánað mjög mikið úr ólíku menningarheimum og, Já. og þess vegna er talað að hippatímabilið er eitt áhrifamesta tímabilið í tísku af því að það er svo ótrúlega mikið af trendum sem að sprutt upp þá, sem að lifa enn góðu líf í dag og til dæmis ég er í svona frekar útvíðum buxum, það er náttúrulega var bara eitt key item, hippana og einmitt akkurat bara bæði svona jakkar úr rúskinni eða leðri og vesti þannig að, já, allt svona svolítið þægilegt. já og svona Svona flowy, effortless en og það samt ekki effortless. nei, og sko samt svona náttúrulegt og ég held Sko, svona brjóta all bóð og bönn einhvern veginn, bara vera einhvern veginn smá eins og þú vildi. já, en einhvern veginn. þetta náttúrulega var sko, þú veist, þetta tímabil snerist rosalega mikið uppsteyt og svona mótmæli. Það var verið að mótmæla stríðinu, það var verið að mótmæla öllu svona að fólk eða verið í ykkur með einu ramma. Já. Þú veist, það var verið að mótmæla
því að fólk mætti ekki elska hvert sem þú veist, þetta var svo margt fallegt En það var svo mikið samt í nafni friðar. þetta var allt í nafni friðar, ástar og svo bara mikil svona sjálfbærni, þú veist, þeir náttúrulega, þú veist, eins og tætæ og svona, þú veist, þeir leituðu þetta oft bara sjálf og þannig að, já, hippatímabili, það var svo miklu meini tíska, þetta var menningabylting Já. frið, frjálsar ástir og höfnun á ríkjandi neyslumenningu. Þetta var svona eiginlega fyrsta slow fashion Já. án þess að vera slow fashion. Já. Að þess að við vissum hvað orða var. Akkurat, Já. það bara nákvæmlega þannig. Og tískan sem sprattu upp úr þessu tímabili. Sorry, hundurinn minn inn á bakvið hilluna, en allt ykkur. Nei, já, hann ekkert að trufla okkur. Já, það bara, tískan sem sprattu upp, eins og ég sagði aðan, frá þessu tímabili, bara, bara svona þekktasti stíll í nútíma sögunni og það svo margt sem að við klæðumst í dag og auðvitað þannig kannski frá öllum tímabilum, en ég held svona hippa tíma, ég hrættum að hilla mig eftir að... Upp í hillu, lúði. Herri, ég ætla bara að taka það. Þetta verður með okkur stílbrot. Þetta nýjasti meðlumur stílbrot. Já. Coco Chanel. Heitir hann Coco eða Coco Chanel? Hún heiti Coco. Já, hún. Sorry, þetta lítið prinsessa. Bella skýrðana Coco, ég höfðu það Coco. Já, auðvitað. Hella. Sorry. Já, sko, hápuntur tímabilsins, þetta við talaðum var kringum 65 til 75 og var svona að mestu leyti ríkjandi í Bandaríkjunum, en auðvitað teygði sig allan heim og það var mikið af svona menningarlegurum áhrifum sem að mótu þetta tímabil og það var bara eins og ég talaði áðan, þú veist, það var mótmæla gegn Víetnamstríðinu. Hvað? Bara þefa mikrofónu og ég spyrja Bryndísi heyrist í henni, hún bara sorry, allt er góð. En svo bara líka, þú veist, að það var bara líka sem einkenndi mikið tímabili, var svona áhugi á svona austrænni menningu og svona andlegum málefnum. Ég enda að fíla það. Svona spiritual, þú veist, og þið bara eins og bara svona, ef maður ímyndi sér svona hippa, þá hann bara með blómakrans, berfættur, blómakjól, berfættur í svona flói blómakjól eða út í buxum og ykkur svona hippalegu vesti. En hvað það samt við þessi föt sem að lætur allavega mig alltaf þegar þetta kemur eitthvað brota þessi tískum, þetta has me at hello every time, af hverju? Þú veist, það eitthvað við þetta, samt ég ekki beint hipp í mér, eitthvað, veist ekki? Nei, ég held bara... En kjólarnir, eitthvað, ég bara elska bara eins og þetta sem þú ert í dag, þetta bara allt svona boho, bohemian, ég veit það ekki. Ég alltaf bara þetta kemur aftur. En líka svona blómaprint, en þau ekki búin að koma núna. Nei, en ég alveg sammála. Ég aðhyllist mjög mikið því og ég veit ekki, mér finnst bara eitthvað sjarmerandi við það og kannski það bara því að maður líður svo vel í því. Já, og líka bara þetta var svo sjarmerandi tímabil. Kannski, já. Þú veist, ég bara, eins og mamma var upp á sitt besta á þessum tíma. Þú veist, ég á svo mikið að myndum að mömmu í svo flottum fötum. Það ekki? Já. Þetta var nefnilega ógeðslega skemmtilega tímabil. Já, blessu sér minning hennar. Já, elsku. En ég get sýnt einhverja myndir á henni. Svo var mikið svona kommunustemning, þú veist, það var bara allir vinir, allir gáttu verið saman, frjálsar ástir og allt þetta. Og setningi Flower Power, hún stendur fyrir svona friðsalum mótmælum. Já. Og er náttúrulega bara, þú veist, písmerkið og allt þetta. Og svona mest afgerandi, mætti segja, augnablik eða svona tímabil á þessu tímabili var Woodstock hátíðin. Hvað er hann, 65? Nei, hún var 69 og það voru held ég cirka 400.000 manns. Það ekkert smá mikið. Já. Sem að voru þarna. Var það þar sem að Jimi Hendrix var að spila þjóðsökin? Já. Ég held það. Já. En auðvitað sko svona tónlistamenn bara þessi tímabils Jimi Hendrix, Janis Joplin, Grateful Dead og þannig að já, þetta bara, ég veit það ekki, það eitthvað sjarmerandi við þetta. Ertu búin að sjá myndina, því nú þarf ég alltaf að fara að tala um einhver mynd. Ertu búin að sjá hárið? Forrest Gump, já. Nei, Forrest Gump. Ertu búin að sjá hárið? Ég fór að hára allavega í leikhúsi. Já, en sko myndin geðveik. Og bara tónlistin og komin langar að horfa á hana aftur. Kannski getum við að horta á hana. Já, eða þú veist pæling. Þannig að sko, hippatískan, hún var bara svona algjör andstæða venjulega tísku. Þú veist, þú varst, þeir vildu ekki láta setja sig inn í eitthvað ramma. Þetta byrjaði sko sem svona
tíska Já. en varð svo mainstream eftir, Já, það er basically algjörlega. hann Og eins bara að segja, þú veist, það er bara svo margt í dag sem að einhvern veginn kom upp á þessu tíma. Og og eins og allt þetta vintage dæmi sem er náttúrulega ótrúlega vinsælt, bara svona vintage búðir og að þrifta og allt þetta. Þetta var rosa mikið sem að hipparnir gerðu. Þeir voru sko að ég veit ekki, örugglega skiptast á fötum, þú veist, einhvern veginn. Ég elska þetta sko. Já, þeir elska vildu vintage, ekki ég einhvern elska veginn. skiptast Öll á svona fötum. neysluhyggja og svona, Ég reyndar alveg hann. já, en ég er bara að segja að þau voru á móti öllu svoleiðis. Já. Þú veist, bara einhvern veginn að allir þurfa að vera settir í sama form og þannig. Og þetta var mikið svona flæðandi efni, náttúruleg efni líka, svona mikið bómull og þægilegur og víður fatnaður og náttúrulega efni eins og bómull og hampur var mikið notaði föt frá þessu tíma. Og svo svona skæri litir og svona psychedelic munstur eins og tie-dye og blómamunstur og regnbogalitir. Ég er ógeðslega góð í því. Ég litaði einu svona efni bara alla daga. Manst Aha. eftir því, ég var bara allum bláar og bleikar hendur. Já, varst það þá að tie-dye svona? Þú veist, ég litaði sko brúðakjólinn NR-Elminissu. Já. Ég tætaði hann ekki, hann var Nei. brjálæðislega fallegur í blundu, svona ljósbleikur í bakarnu heim á mumminni. Ég bara takk mamma og pappi fyrir svona þólum og vimmi, þess að ég er ekki búin að gera. Og hvað var hann? Ljósbleikur? Að það var svo stór, þetta var svo mikið efni, þannig við þurftum að lita hann í, já, hann var svona fölflubleikur og rosalega fallegur, sko. Og gerðu þú hann eða? Já, Birta, já. Já, ok, æði. Herðu, fyndið. Sorry, ég sé að Nei, grípa allt þetta í fram góðu. því að ég bara komið ókslega ljóta mynd. Það er Já. ljóta átfitt. Mitt átfitt sem ég valdi að vera í brúðkaupinu, en ég reynir, veit ekki af hverju ég var í þessu, en allavega það er önnur sætt. Ok, ég var sína mynd. Sást þú myndina sem ég sendi þér í dag þegar Nei. ég var í Aragon Katt kjólnum, hann með slaufunni? Nei. Ég sá eitthvað myndir sem þú sendið mér í dag. Sem. Já. Æ, það En var ég var eitthvað- having a bad day, manstu, ég bara Já, mann ekki alveg. ok, allavega, þá var ég í ykkur svona hnésíðum kjól með svona stóra, hvað þetta er, hálfu metur slaufur Getur verið að ég hef bara séð hvað varst sætt. Ég veit það ekki. Jú, Þetta var þú varst að hræðilegt. fara alveg sætt og svo sendur mér eitthvað greina og eitthvað viðtalið. Sjúk í föt. Ég bara var ekkert breyst. Sjúk í föt. Þá var ég 9 ára verslunstjóri í Gallerí 17 Já, og ég var sjúk í föt. Já. Og það var hellani á greinni. Það var bara hellanir. Ég skal setja myndina af mínu ljóta dressi hérna eftir. Já. Ég veit ekki hvernig ég fór að því, en já. Nei, ég er bara mjög spennt að sjá. Og Já, sorry, við við skulum skulum bara klára- látum aðra dæmi það hvort þetta sé eins ljótt og þú segir. Ég er ekkert viss um það. Já, ég skal bara sína á réttir. En allavega, ef ég á að tala aðeins meira um hippana, þá gerðu þið mikið sín eigin föt og voru mikið að vinna með bútasaum og líka að gera úr handmáluð efni, eins og þú varst að tala um, og svo svona útsaum og handsaum. Þú veist, þetta var allt svona rosalega, bara homemade og heimilislegt. Þannig að ég segja svona core tískan, ef þú ætlar að defæna þetta tímbil, eru útvegalabusur, tie-dye toppar, flowy mexikjólar, kögurjakkur á vesti eins og ég er búin að koma inn á, headbands, svona hárband og bandana og að vera í sandölum eða berfættur. Þannig að ég elska þetta sko. Ég alvörni, veist það, ég bara vildi óska ég hef verið upp á hipptímbilinu. Já, er eitthvað betra en að vera í þú svona flói kjól Og berfættur. Nei. Eða í svona, eða hawaiianas. Já, með bandum mill tánu. Já, Nei, bara flaps. ekki í sokkum. Ég Já. elska það. Já, en líka eins og ég kom inn á þann að þá fekk, þú veist, þessi sena lánaði alls konar frá eins og ég var að segja frá öðrum löndum, eins og frá Indlandi, þá eru svona tunics og bómullarefni og svona embroidered, þannig að þú veist, þeir fengu margt lánað og svona voru alveg efla, var talað um allan því ég var að rannsaka það. Þessi lönd og tískuna þaðan og svona menningar heima, ólíka menningar heima, af því að þeir tóku það einhvern veginn inn og svo líka svona eins og Indiana tíska, þú veist, ég veit ekki, má segja þetta? Sko, ekki í dag, en það mátti þannig. En má ég ekki segja, þú veist, Jú. að það má ekkert lengur? Nei. Af því að ég er bara að tala um að mér finnst þetta fallegt, hvað svona margir ólíkir menningarheimar hafi blandast í svona einu fallegri senu sem var hippasennan. Já. En allavega þá er það að segja Native Americans, Já. er það betra? Allavega frá þeirra menningu, þá var það svona eins og
Jakkin sem þú ert í, bara já, basically. já, og beaded jewelry, hvað maður segja, svona eins og, Flettaðar? nei, svona, Já. Já, beaded. já, einmitt beaded, já. Já, og svona, hérna, mokkasínur og akkurat þetta eins og ég er í. Og svo talað frá Morocco og svona því svæði, þá voru það svona, hvað segja, svona sloppar og hérna, og svona munstur frá þeim. Og svo líka frá Afríku, þá voru svona... Ég var einmitt að lesa þetta í dag og Já. það var akkurat sagt að þetta, ef þetta væri gert í dag, þá myndi þetta örugglega ekki meiga. Nei, Hvernig tóku allt frá frá þeim. sem kannski ekki gott, skilju. En sko, ég horfi meira á þannig að það Þeir var... voru upphefið það. Já, við skilju. af því að ég einhvern veginn held bara með hvernig öll hippa menningin var bara frið og ástir, að þá get ég ekki séð en að það væri neitt nema það. Af hverju ætti það að vera einhver freki að taka eitthvað, það er svona meira bara svona, heyrðu, bara okkur finnst það fallegt og það ætlum ekki að vera, heyrðu, okkur langar ekki verið þessu af því að, þú veist, þið eru Native Americans eða minnumáttar eða, þú veist, öðruvís en við eða eitthvað þannig. Ég vil allan að sjá þetta sem fallegan hlut. Já, það var alveg pottet mynd hann. Og öll þessi áhrif frá þessum hérna, löndum og menningarheimum sem ég var að tala það bjóð til það sem við köllum í dag og er svona bohemian stíll. Það allt þetta að blanda saman. Og þegar ég var einmitt að hérna, bara undirbúa mig fyrir hana þátt, mér fannst þetta æði. Þú veist, því ég hafði aldrei séð þetta svona. Þetta er umlað kynnslóðin sem reynda að breyta heiminum, basically. Já, örgulega á Og margan hátt gerða það, sko. Sko, og hippatískan hefur einhvern veginn aldrei bara horfið, eins og bara gerir svo oft, þú veist, það kemur eitthvað í tísku, eins og bara, að það bara einhvern veginn hverfur alveg, en það hefur alltaf verið einhvern veginn viðlóðandi. Það hefur aldrei þótt ekki flott, við sko að meina. Eins og til dæmis, já, að því að bara eins og til dæmis bara punktímabili eða 80s tískan eða Y2K, eins og við erum líka búin að fara yfir. Þú ert ekkert einhvern veginn, þú ert bara til í það þegar það er einhvern veginn að trenda, en hippatímabilið og hippatískan og partur af henni, hún hefur einhvern veginn aldrei farið úr tísku, hún er alltaf einhvern veginn með og, veist, maður er bara í út um buxum eða frinsjakka hvenær sem það þarf ekki að vera í tísku. Nei, þannig að þessuna, punktur, já, ég elska það. Og hérna, já, þannig að hún bara að tala hippatískan hafi breytt sögunni að því að hún gerði svona persónulega tjáningum svona mikilvægri en til dæmis bara reglur og vera í ykkur föstu formi og ég vil meina að það er ákveðið tjáningaform að fá lánaður öðru sem menningarheimum og einhvern veginn vera í því að því þið finnst það flott og hérna og gerði svona verslanir eins og við höfum í dag eins og við varum að tala um svona second hand búðir, góði hirðirinn þú veist, gerði svona verslunum hátt undir höfði og bara það þótti allt í einu flott að vera í ykkur notu eða kaupa ykkur nota sem er náttúrulega líka gott fyrir umhverfi af því að þeir voru náttúrulega rosalega umhverfi sinnar eins og varst að tala slow fashion, kannski á þess að vita að þeir væru að hérna voru hrifnar handverki og allavega, en svo miðjan 8. áratuginn kringu 1975 þá fór svona þú veist þetta í svona smá lægð og það var bara einhvern veginn þú veist bara hvernig bara hérna efnahagurinn breyttist á þessum tíma og svo bara þurfti að rýma fyrir nýjum svona menningar áhrifum eins og til dæmis punkinni sem tók við þá en bara þeir voru orðnir mainstream algjörlega þú veist og þá kemur alltaf eitthvað annað já það kemur alltaf eitthvað annað en hérna þannig ég elska þetta tímabil bara ég vildi óska yfir uppi þarna mist bara eða allt flott sem spratt upp úr þessu tímabili þannig að mér finnst ótrúlega gaman að taka þetta fyrir ég hérna I love it ég er bara smá hippi í mér sko ég held við sem öll hippar í okkur já smá já þannig að já ég held að ég sé bara búin með þetta en mér fannst allavega mér finnst bara gaman að hérna þú veist hvað til dæmis bara svona sjálfbærni og allt þetta bara koma einhvern veginn út frá þessu og ég bara finnst bara eitthvað allt fallegt við hippana. Hælti að vera þarna á Woodstock. Já. Það voru 400.000 manns eins og það sagðir og fólk lá bara þarna svaf bara einhverju leðju eða þú veist. Ég veit það.
Og bara allir með öllum. Allir með öllum, allir gefa öllum mati sin, Já, allir ég veit borða það. saman, þetta var En bara þetta er einmitt þessi kommunu stemning, bara, Ég reyndar ekki þetta aldrei nei, því. en þetta er meira svona, við erum öll bara vinir, Já, þó að við það er séum bara ótrúlega öll fallegt. ólík, Já, við erum allt öll bara stendur fyrir vinir, frið, já. stöndum bara fyrir friði, frjálsar ástir, bara peace, Peace Elska. out. peace out. En hérna, já, ég ætla að spyrja, þú ert kannski, ég veit ekki, þú fylgist ekkert eins með eitthvað svona óþarfa slúður eins og ég, hvernig er búin að klóna þessa vikuna. Nei, ég er ekki klónað. En hérna, ertu búin að lesa eitthvað um eða heyra eitthvað um það? Þú veist hvað Timothy Chalamet er? Sem með neðna... Kylie. Já, Kylie Jenner. Já, hann var náttúrulega tilnæmdur til Óskarsvöluna. Já, hvað var í gangi með hann? Sko, ertu búin að heyra með þetta að hann hafi verið að hrauna yfir ballett og óperu? Ég veistu, nei. Nei, ok, þetta er náttúrulega ótrúlega fyndið. En ég sá samt eitthvað, ég opnaði eitthvað TikTok eða Já, eitthvað í gær. þetta er Ég alls sá staðar á ógeðslega TikTok. mikið, svo myndir að henni í lit og hann alltaf svarkvitið hlinan, en ég skildi ekki alveg hvað Nei. það gangi. Sko, málega er að hann hérna var í ykkur viðtali, ég veit ekki nákvæmlega hvar, og Matthew McConaughey, Já, hann var líka Já. þarna og örgulega ykkur fleiri. Og að það, núna er bara fólk að tala um að því að sko, þú veist, þetta er alveg góð leikar og svona, en hann er ekkit að vinna en eitthvað mörg vinsaldasteg, bara númer 1 að vera með Kylie Jenner, það þykir ekkit eitthvað, nú. ég veit það ekki, það er allavega svona, ekki að hún er glæsileg og allt það, en þú veist, þetta er svona, hann er svona virtur svona leikari og hún er svona reality eitthvað, þetta er svona eitthvað, Ok. fólk er svona, snobbuðu fólki finnst þetta ekki cool, Ok. blanda. Og hérna, og þau eru búin samansamtali í 3 ára eða eitthvað og hann semst var í þessu viðtali með hérna og Matthew McConaughey var þarna líka og hann er, það sem hefur verið að tala um, hann er búin að breytast í eitthvað svona ógeðslega hrókafullan einstakling, af því hann, já, hann bara alltaf þótt góðu leikar og verið svona humble og hann er bara, af því hann var að tala um að hann var eiginlega bara hrauna yfir óperu og ballett af því að enginn hefði áhuga á því. Já. Og hérna, og það fór allt á hliðina og það bara var svona skotið inn á Matthew McConaughey af því að hann er náttúrulega, þetta er síminn minn að hringja og hérna, slokka hann þetta er örugglega eitthvað á barninu mínu, nei herðu, en allan þá hérna já, þá, og þá er svona myndavélinni skotið á Matthew og hann er bara What? hvað er gaurinn að segja? Þá er hann eitthvað að segja svona, Var já, hann bara, fólk fer í alright, bíó. alright. Alright. Nei, og því að Timothy var að segja eitthvað, fólk fer í bíó eða langar að sjá, þú veist, eins og bara taldi upp ykkur svona virta myndir og svona, og hérna, og svo bara eitthvað, en, þú veist, það eru engin gaman af óperu og ballett, ég man ekki nákvæmlega hvernig það var, en þú veist, bara svipurinn á Matthew var bara, what the actual fuck, var hann bara actually að segja þetta. Það er búið að gera svo mikið grína að hann, þú veist, og hann er búin að fara í viðtali. Hver heyrði þetta annar en... Nei, hann var í viðtali. Ó, guð. Hann var í viðtali, bara þess vegna var Matthew McConaughey hérna og þú veist, bara þetta var svona spjallþáttur eða eitthvað. Og hann er búin að fá svo mikið heit út á þetta. Og það var gert nefnilega grína á hann á Óskarnum. Þú veist, kynnirinn. Ég held að sé Conan O'Brien. Ógeðslega fyndið gaur og hann er ekkert að skafa hlutunum, sko. Það er bara, þú veist, hann dissar alla. Og hérna, og þá er hann eitthvað að segja bara the security, að mann tala um að öryggisgæslan væri rosalega tætan á Óskarnum. Bara því að væri sko ballett og hérna og balletthópar og óperuhópar sem var, þú veist, allir bara basically að drepa hann eða eitthvað og hún er bara svo vandræðileg Kylie við hliðina hann, hún er bara ekki, þú veist, eitthvað svona brosa og finnst þetta ekkert fyndið og þau eru bæði ógeðslega vandræðileg yfir þessu og hérna, og svo er eitthvað, las ég eitthvað líka og hún hafi, þú veist, einhver hafi lipprýta að hún hafi sagt við hann af því að hann hefði verið að gera eitthvað svona eða gefa eitthvað fokkmerki eða eitthvað að hérna bara hætta að láta eins og smábarn eða eitthvað svona, þú veist að það hafi verið eitthvað tension milli þeirra af því að þetta var eitthvað ógeðslega vandræðilegt, þannig að þetta var mitt slúður dagsins. Ok, ég var búin að sjá bara eitthvað myndir en ég einmitt var ekki búin að kveikja hvað var í gangi. Nei. En takk fyrir að clarify það. Já, en þannig að núna er bara allt TikTok, það er bara, hann fór eitthvað viðtal eftir og hann er bara, nú er ég bara vondugaurinn sem bara hatar ballett og óperu og maður var bara svona, you said it. You said it, þú sagðir þetta. Þannig að þú ert alveg skilið þetta heit, sko. En hérna slúðri sem við ætlum að segja síðast. Herðu, já. Ég var með slúður frá, 1990
Já, það er ekki setna vætna en að kannski fara hans yfir það. Erðu, ég er sérst með slúður að því að ég var að segja, náttúrulega það hljóta allir velunnarar stílbrot sem vera búin að byrja að koma á lofstöru-vagnin, þeir hljóta eru búin að sjá. Já, og ef ekki, get to it right now. Get to it, bara þetta er bestu þættir ever. Já. Anyway, ég sérst var að segja við þig að einhvern tímann einhverju þætti að hún hérna Caroline Bessette, Já. að ég hef verið að lesa það að, þú veist, hún hérna Sex and the City, hvað heit hún, Carrie Bradshaw, væri svona byggð smá, eða þú veist, að Caroline væri smá svona muse fyrir hana og ég var að segja við þig, vá, ég skilja það, þetta er ekkert smá svona típa eins og Carrie Bradshaw og þú veist, það er svona svipa típur með þetta hár og eitthvað svona, nema hvað, svo var ég að lesa það, kannski vita þetta allir en ég var að fatta að JFK Jr. áður en hann deytaði Caroline, þá var hann að deyta Sarah Jessica Parker. So he has a type. Mér finnst það bara... En ekki bara hana. Nei, líka Madonnu. Madonnu. Og Harold Anna, náttúrulega, nei, hvað heitir hún? Hver? Hvað heitir hún? Nei, Harold Anna, Daryl Hannah. Já, Daryl Hannah, þau voru náttúrulega saman. Hún er ekki sátt. Hún er ekki sátt í þættina? Nei, hvernig Henni finnst, hún hafa bara verið eitthvað bygglu og hún sagði bara, ég hef aldrei kókaín, einmitt. Og aldrei haldið þannig partí og aldrei gert, hefði aldrei trúið mér í jarðarförina Jackie og Kennedy og ég hef aldrei gert, hún er alveg hér og henni fannst leikonan leika sig eins og svona eitthvað whiny já, baby. eitthvað tala ógeðslega hægt. Herðu, hefur þið séð á TikTok svo þeir verið að sína hvernig hún tala bara nákvæmlega svona. Akkurat. Ég veit ekkert hvort hún var með svona partí eða... Nei, auðvitað veit maður ekki neitt, en allavega þú veist. En hún talaði nákvæmlega svona. Mér fannst hún bara alveg eins. Mér fannst hún bara ná henni geðveikt vel. Já, sammála. Já. En já, mér fannst bara óslega merkilegt að sjá, ég sá okkar viðtal við Sarah Jessica Parker, það sem að vera að spurja, bara hvernig var að kissa hann og ég sá þetta líka. Og hún fór alveg svona smá hjá sér, hún sagði mér smá óþægilt að tala um það. Að hann er dáin, já. En var ekki líka svona eitthvað sögursagnar það, hann hefði verið bara halda fram hjá Caroline. Herðu líka það. Já. Mér finnst það smá eyðileggja þættina. Ég vil ekki trúa því. En ég held samt að sé satt. Ég held það líka. Hann var algjör, hann var bara America's Playboy, sko. Já, en það er alveg vita hver hún er og allt. Hver var það? Þetta er eitthvað módel. Nei, eitthvað óperusönguna eitthvað. Já, ok. I need to do some digging. En hérna, herru, svo var ég að sjá líka, varstu með eitthvað meira það? Nei. Ég var líka að sjá bara áðan að það sé búið að, ég veit ekkert hvort þetta sé eitthvað hoax á TikTok, að það sé búið að reveala identity á Banksy. Er maður ekki alltaf að lesa eitthvað svona? Hættu. Jú. Einhver dútti sem heitir Robert Cunningham frá Bristol. Já, 52 ára gamall. Já. Ég var alltaf mun að heyra að veri gaurinn og massið að taka eitthvað. Ég sé þetta ekki dýra en ég keypti það, ég sá þetta bara áðan og ég veit ekki hvort það hafi verið reliable source, en ég sá þetta alveg á nokkrum, þú veist, TikTok fólk elskar Banksy, sko. Ég veit það. Ég er með 2 myndir eftir hann upp á vegg heima hjá mér, sem langar ekki að hafa, en... Átt þú? 2? Eftir hann? Já. Hvað finnst þú þær? Maðurinn minn er náttúrulega, það er þannig, og hann er grafiskur henni og keypti þetta fyrir 100 árum. Já. Það er örugglega mjög mikið svirði. Já, en ég er ekki svona mikið fan, sko, en það kemur alveg fólk heim og er bara, vá, er þetta Banksy, eitthvað svona skilur. Mér finnst margt mjög flott sem hann gerir, af því að hann er líka yfirleitt alltaf með eitthvað svona hittin skilabók. Já, mér finnst það alveg líka, en þetta er ekki svona eitthvað, ég veit ekki, mér langar ekki alltaf. Nei. Sorry, Júlia. Nei. En vá, ok, ég er að deyja, mér langar að sjá hvernig lítur út. En sko, ég sá bara eitthvað breaking news, bara the identity of Banksy has been revealed. Hvar? TikTok. Hvar annars staðar? Reliable source. Nei, sko, þú veist að BBC News og það er fullt af reliable fréttavitum á TikTok, sko. Já, ok. Það var það. Ég er náttúrulega eftir að og ég sá þetta áalveg nokkrum. Kemur ljós. Kannski er þetta eitthvað hoax, I don't know. En þá erum við næstu fyrst með fréttum. Nennuru að þá setja mynd af gaurnum bara hérna á. Já, ég er bara með senda Bryndísi. Já, ekki máli. Má sjá hvernig það lítur út, guð. En herru, ég ætlaði þá að spyrja spurning vikunar, hvað finnst þér um ballett og óperu? Elska ballett. Já. Nei, sko. Varst í ballett? Ég var í jazzballett. Já. En mér ballett bara, vá. Ég veit maður fara saman á ballett. Já. Ég hef aldrei farið á ballett. Ég bara... Á viljum vona. Ég hef ekki farið af mikið óperur, vikinni, en ég held að það séu algjörlega stórkostlega. En þú hatar það ekki eins og Timothy Chalamet? Nei, alls ekki. Ok. Bara ef fólk syngur fallaður, ég er selt, sko. Já, en ballett er ég alveg bara, vá, ég er bara... Það er bara eitthvað dáleiðandi að horfa á góðan ballett. Já.
Og Og svo bara það sem þetta fólk leggur á sig, þú Ég veist, veit þetta er bara, þetta er rosalegt. þetta er þvílíkir íþróttamenn og bara, vá. Ég horfði ekkert á eitthvað svona, ég held eitthvað svona seríu, svona heimildaseríu sem var verið að fylgja eftir ballettönsum. Guð minn góður. Já, ég veit. Þau eru bara, Já. þetta er rosalega agað og bara... Já, og svo bara, þau eru bara tábrotinn og bara, þú veist, þetta er bara rugl, sko. Þú veist hvað, svona táskór og... Ég sko elska ballett. Ísabella var í ballett þegar hún var lítil og hún var í ballettskóla Sigríðar Ármanns, Sigþrúðar Ármanns, já. Og og þetta er allt svo flott og virðulegt. Þú veist, þarna er hún bara 4 ára eða eitthvað, 5, 6, 7, hún var alveg lengi í ballett og þú veist, búningarnir, túpilsinn og hún átti að vera alltaf með alveg sleikt, þú veist, og svona kleinuring og, þú veist, fyndi ég var að fóra í mændir á Facebook í dag af henni í búningnum, ég leti henni kannski fljóta með, Bergljót vinkona tók svo geggjaða mynd af henni. Síðan var hún inni í þegar ballettin var, þá voru þeir sko, það var flýill, það var spilað á píanu og það stóðu alltaf svona, kennt að standa svona teinrétt með höfuðið hátt og eitthvað og ég veit það ekki, mér finnst þetta svo ótrúlega, svona, gott fyrir hann að hafa verið í þessu. Þetta er rosalega góða grunnur. Rosalega góða grunnur, bara bæða líkamsstöðu, dansi og líka bara, hún þekkti ykkur klassiska tónlistöku útvarpinu bara sem hún hefði heyrt í ballett og þetta er bara svona, veit það ekki, og svo held það er sýningar í borgarleikhúsinu alltaf. Nei, sko, oh my god, sérstaklega voru litlar, krúttilegustu sýningar sem ég hef á æfinni fara á, það átti alltaf að vera halda blöðru, sleppa blöðru, eitthvað, þetta er svo ógeðslega, allar í tútupilsum eitthvað þarna, þetta er bara, ég elska ballett sko. Já, ég og svo líka bara, ef maður oft segja eins og til dæmis í Pretty Woman ef þú fer, sko, að því ég hef aldrei farið á svona alvöru óperusýningu að fólk verður rosalega hrætt. Það er svona, mér langar svo að prófa, ég hef ekki alveg að fara á þannig. Þó þú skilir ekki neitt hvað að vera að syngja að þá bara einhvern veginn Já, svo mikil innlifun og túlkun, já, ég held það. Já. Þannig já, þetta var bara svona í framhaldi af þessu. Ég vil ekki út að setja eins og hann Timothy, heitir hann það ekki? Já, Timothy Chalamet. En annars er eitthvað þráhyggja hjá þér? Ég er með tvennt sem býr rentfrí í hausnum á mér, sko. Ok, talas. Eitt er eitthvað taska sem ég þarf ekki að fá og ekki vera að hugsa en hún er ekki að fara. Nei. Er það Gucci-taska sem ég sýndi þér? Nei, reyndar, jú, hún smá, er eitthvað nei, ég þarf hana. Já, en þú veist, ég er bara alltaf að kíkja inn á Attic og eitthvað svona, eitthvað sem ég á Hvað taska er þetta? Nei, bara, ég nenni ekki eins og að segja það. Já, ætla að segja mér eftir. Já, kannski, ég bara, þú veist, ég á ekki að vera að pæla í þessu. Okay. Og hitt er svo líka sem ég á ekki að vera að pæla í, það er svona skíðaúlpa. Nei, sko, Maja, það er sko skíðaúlpa sem er með svona kögri, alveg þetta. Hún er á Stílbrot Instagraminu og ég er bara búin að reyna að hætta að pæla henni, ég er ekki að vera... En er hún til? Hún er til, Keyptir hana bara? Já, nei, ég veist, ég bara, nei, sko, hvað getur, nei, skilur þú veist, ég á ekki að kaupa mér hana, en mér langar, og ég er alltaf að reyna... YOLO, já. Ok, en þú veist, já, ég þól ekki þegar maður er komið með eitthvað svona sem er bara svona alltaf, nei, ég er ekkert að kaupa þetta, og svo er hann bara... alltaf aftur. Ég er smá með þess að Gucci-tösku á heilinum. Ég skilja reynda vel, hún er mjög flott. Ógeðslega flott. Ég bara, er Gucci að koma comeback? Ég er smá hrædda. Já. Hrædda það? Já. Af því ég var alveg smá over it eitthvað. En þetta er svolítið öðru. Þetta er ekki hérna með logonið samt með fánanum. Já, það eins og taskan. Já. Og ég held að hérna nýji creative directorinn sé alveg að fara, þú veist, gera góða hluti. I have a feeling. En annars ætlaði ég líka bara að segja því að þú putt mér á henni spott ekkert mann og spurði, ætti ég að horfa á neina íslenska þætti? Já. Ég er að horfa á Hildi. Já, hvernig það gengur? Sefur eitthvað? Já, ég er ekki svona típa sem að horfa langt frá nettur. Ég er bara verða að vita hvernig þetta endar. Finnst þetta ekki spennandi? Jú, finnst það geða spennandi. Þannig ég ætlaði bara að segja, ég mæli með Hildi á sjónvarp Símans. Já. Elska að horfa á íslensk sjónvarp, því að var bara einhvern veginn og þetta var á listanum mínum. Þannig að og hvað ert þú búin að horfa marga þetta? Ég er búin. Ég veit hvernig hann endar. Já, ok, ekki saman. En að segja hvernig hann endar, á þess að segja hvernig hann endar. Nei. Jú, hann endar nefnilega þannig að það getur... Ertu að fara að segja mér það? Já, en ekki hrædd, ég er ekki fræðilega. En endar sem þannig að það gæti komið meira. Ok. Já. Alright. Alright. Þessum að því maður kann ekki segja. En ég held að við ætlum núna að skella okkur. Það er spa-time. Ég þarf það eftir hennan dag. Vitamin Well. Fyrir gjald. Blue Lagoon Skin Science. Maski. Yes. Og súkkulaði. Hit me up.
Nei, mér er ekkert. Nei, þetta er bara Let's go. besta kombo ever. Let's go. Það sem við Maja erum sérst að gera núna. Við erum með Mask Night. Mask night, þú þurftir virkilega á því að halda. Ég bara átti minn dag, þá Já. bara vá hvað ég elska. Og þessi maski er nefnilega þannig að maður setur hann á sig og finnur ekki núna að prófa að tala. Hann byrjar svona Já, harðna. Þetta er silika möddmask. Já. Og þetta hvíta, eins og sést kannski. sem Þetta er þetta ekki úr lóninu? Jú. Já. Og þú veist, ég finn það bara að ég er verið storkna. Já. Og nei, sko, þú veist, ég lagst til að heyra hvað ég finnst þegar þú þurrkum þetta af. Já, ég nefnilega, sko, ég nota reglulega hérna mineralmaskan, sofumaskan. Mineralmaskan, sofamaskan. Já. Það er einu maskan sem má Ég sofa veit með. það og þú sagði mér það og ég bara núna því að ég er svo duglega að þrjá mig á kvöldin og setja á mig allt gúmmilagi að þá er ég svona duglega að nota hann, ég veit ég má ekki setja hann á hverju kvöldi en ég er mjög duglega að nota sofumaskan. En hugsaðu þér að setja þetta núna, setja svo sofumaskan sem Já. heitir mineralmask. Já, frá Blue Lagoon, Skin Science. Já. Nei, byrju, setja hann á þig Já, og mikið af varsalunum sem við vorum að gera. þetta veit það, Sofa. Ég mynda hvað við erum eftir að vakna. Ég veit það. Refreshed á morgun. ég veit það, elsku þetta. Herðu, skál. Skál. Fyrir þessu spæ. Því líka endir á lengsta degi sögunar bara. Já, ég er bara að segja að þetta er líka, eftir gerðaði minn, þá er þetta bara líka much needed. Já. Þannig að Stundum það maður bara stundum Home þarf spa. maður bara homespa, klakaspa. klakaspa. Já, við erum í klakin spa núna. Klakin spa. Ótrúlega. Þetta er mjög... Það er ekki mörg spa Nei, sem eru líka stúdíó. eru including Mike, Já, Vintage Louis og Bryndís. já, Nei, þetta er, þú toppar þetta ekki. nei.